Wyciągaj, wyciągaj, a Agnieszka, może wschodzenie, tak? Wschodzenie, to jest taki wiersz, który przygotowuje do książki swojej ósmej poetyckiej, będzie się nazywała Ocisk papieru. Wschodzenie. Z twarzą świętego, ze słodkich obrazów prerafaelitów, schodzi powoli na ziemię, powielany przez zwierciadła, pozłacany w secesyjnych ramach. Powoli. Jak one się powielają, pozłacane secesyjne ramy, zwierciadła. W galerii jednego dzieła postać człowieka ze złotego kruszcu. Złoty Bóg w galerii dzieła. Otwiera i zamyka, zwierciadła. Powoli schodzi na ziemię. Widziałem cud pierwszy, jak cudowne naczynie chwilowo zamknięte. Bożek złoty z twarzą kobiety ciągle rodzi złoto. Z jego pociemniałych w słońcu rąk wyleciał biały gołąb. Cud pierwszy. Wyleciał biały gołąb, złotawy. Tylko pierwsze jest ukryte. Świetne. To ja chciałam nawiązać wobec tego tylko odrobinę do tego, co mówisz, bo tutaj taki nie tyle może wiersz, co taka wskazówka dla innych piszących. Ale jest właśnie to o tym, w jaki sposób powstają te wiersze. Chodziło o to, żeby zanim własny wiersz dopiszesz, przejrzyj wszystkie tomiki noblistki, zanim własny wiersz komuś pokażesz, zrób to ponownie i tak dalej, i tak dalej. I ja tu piszę, tę zasadę powinnam zawiesić sobie nad głową w powietrzu, bo nie mam biurka, żeby nad nim. Piszę pół leżąc z laptopem na łonie albo w zeszycie, w tramwaju. Autobus za laptop trzęsie i zwykle stoi się w głowie. To jest nawiązanie do ciebie. To czytaj w takim razie Jim i Jan od kuchni. Na oknie radio, za oknem cytadela, żywe podwórko. Patrzę w ten ekran, nie chcę mieszać firanek, szyby są mętne. Nie są, ja je mam. Mogłyby nie być mętne, powiedzmy wprost, brudne. Czysty jest dźwięk. Dźwięk jest dość czysty. Nieprawda. Dźwięk nie jest czysty, radio jest stare. Okno jest szczelne. Do muzyki kot wygrzewa się na masce. Spada śnieg, pies gna. Pod muzykę nadciągają gawrony, krążą gołębie. Dzieci nie widać. Tylko jak wsiadają do aut i wysiadają z aut. Nieba piłka wypada, milcząc skacze. Zamiast gwaru, arpeggia, symfonie, melizmaty, pasaże mistrzów, najnowsze nagrania kontratenorów i liryników korbowych. Dozorczyni grabi, biegnie sportsmen, złowiarze grzebią i depczą, szofer skrobie szron, listonosz chodzi, ale nie brzęczą, nie grzechoczą, nie szurają, nie tupią, nie szeleszczą. Wszystko za nich robi polskie radio. Program drugi. Przeważnie ten drugi, a ja zalegam z opłatą za soundtrack. Ścieżką dźwiękową od śmietnika idzie kobieta. Niesie żarcie dla kotów. Tybetańskie misy. No, to jest to spojrzenie przez okno właśnie. Zamknięte zresztą. Tak. Ja mam taką odpowiedź na to. Pod tytułem ukradkiem. Wczoraj szłaś ukradkiem przez park pełen rusztowań zdjętych z odwrublonego dachu. Drzewa przywalone, połacie kwiatów pleśniały wzorzyście między rurami, gdzie w kącie na tle parkanu całowało się dwoje starszych ludzi. Przypomnij sobie, to ciebie straszyło. Teraz przeniesiemy się na pustynię. I trochę w klimat Tadeusza Różewicza, którym po części inspirowane są moje wiersze dzisiaj czytane. Pręgi. Pręgi światła drżą jak zebra u wodoporu. Wchodzą w ciała gwiazd na wielkich afiszach. To wszystko są dekoracje raju. Ewa wypędzona z zarazu tkanego w XVI wieku. Pieszo na pustynię. Pręgi światła drżą. Na pustyni witają echo, pod arrasem tkanym piasku,
na pustyni. Wielka jej stopa nadepnęła gwiazdę Zafiszu. Kręcą nowy raj od tyłu. Stopa ludzka po nim nie stąpała. Pręga wgłębiona w czas. Puszczały się Ewy dusze z zebrami na pustyni. Puszczały się pieszo pod niebo, jak namiot niespotykany. Budynek przy ulicy Kwiatowej. Tu, niedaleko stąd. Kiedy tamtędy przechodzę, od lat czuję się nieswojo. Mam dreszcze i serce skacze. Przechodzę coraz częściej, nawet się zatrzymuję przy tym domu, murowanym pod stromy dach, z oknami, gdzie się odbijają płaskie rysunki chmur i drzew. Bo z bramy wychodzą ludzie zwyczajni. Wbiegają do niej dzieci normalne. Coraz częściej tam idę, już tylko tam i chcę wiedzieć, co mnie tak ciągnie, że teraz muszę tam być. Widzą Państwo trzy osoby, a ja zapraszam jeszcze czwartą, czyli Tadeusza Różewicza i nawiązanie do jego wiersza Walka z aniołem. Walczyliśmy. Walczyliśmy na ziemi ubitej z gazet na śmietniku. Podpalił ziemię jak płótno czarną, powietrze przeźroczyste swądem. Paliło się moje ciało, wstępował w niebo poezji, na ziemi. Kraków, wydawnictwo literackie, 1988 rok. Podpaliłem śmietnik jak płótno czarny. Zapisany czarną czcionką przeleciał kruk z Arki Przymierza. Rwał mi włosy na gniazdo. Kruk, gdy tamten już sobie łowił złote, srebrne, anielskie gniazdo włosów, wstępował po wstąpienie. Spadałem pod stertę gazet, wykurzony, podpalony. Dusiłem się pod papierami jak kret pod ziemią. Pod stertą gazet sterczał mój nos poetycki ponad wodami potopu. Zaciera nosa pośród zwierząt lądowych, zwierzę moje, spalenizna. Traktat, spłótna ciała, płaszcz, wiersz poetycki ponad wodami ziemi obiecanej. Traktat o naturach, które nie poddają się formie. Jak Państwo zauważyli, nie ma tu aktorów, sami czytamy wiersze, to nie jest przypadek. Mamy to wypróbowane. W niektórych sytuacjach rzeczywiście aktorzy są potrzebni. Mamy zresztą zaprzyjaźnionych, wybitnych, znanych, którzy by podnieśli troszkę swoimi nazwiskami czy wyglądem nasze spotkanie, ale woleliśmy jednak zaprezentować siebie, dlatego że poezja to jest jednak część nasza. Nie bez powodu prawo autorskie mówi, że prawa autorskiego nie można się pozbyć, nie można nikomu go odebrać, bo to jest część osoby. Tak samo jest w poezji. Chcieliśmy się zaprezentować właśnie z tym swoim sposobem mówienia, czytania wierszy. Każdy z nas ma jakieś ubytki. Ja wiem, że tam szeplenie może lekka, ale jednak. Mam taki matowy głos, prawda? To nie szkodzi. To może właśnie tak ma być. I to oczywiście ktoś powie, ekonomista powie, bardzo wygodne, bo aktorowi trzeba zapłacić. Nie, to zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy się z Państwem w jakiś sposób integrowali, żeby to było bardziej naturalne. Kasiu. Teraz może Bolka przeczytasz, masz taki wiersz. Bobek. Jeżeli Ziemia, Księżyc, to suchy, zajęczy bobek wszechświata, przychmocnego gałka z chleba z nudów ukręcona przy pustej rozmowie, to musiał być i taki, co nie brzydził się gnoju, aby z tego łajna nie tylko pleśń i grzyby o misternych wzorach, żeby ta zieleń i na niej rosa. Co? Nie? Aby wyrosła na nim nieforemnym globie koniczyna trójlistna ze łzami. Jakiś ogrodnik, ku
kuli, tokarz, szlifierz, zbawiciel, duch. Nie tylko wyrobił gliny, ziemię gniatacz. Plac deszczu. Na piatce San Rufino po deszczu chłop. Spadł nagły jak Bóg. Wszystkie deszcze się w niej zebrały. Nagła, naga deszczówka. Bóg, płynne zataczanie kręgów na wodzie. Czas, który idzie, Bóg. Idzie do środka kręgu chłop z mokrymi rękami. Rytualne obmycie w mokrym. Ryty się powtarzają w czasie, który idzie. Ulewa literatury jak deszczówki. W maju pęk ziół i kwiatów, pachnie deszcz. W deszcz jest Bogiem nagim, zielnym, kwietnym. Spadnie, runie, zwali się na nią jak piorun. Ten plac jest w kwiatach. Po deszczu Bóg jest kobietą. Nagły w deszczu jak piorun w ziołach. Z tego kręgu wychodzi wiersz. Suszy się w piorunach, z kręgu. Na piatce San Rufino kobieta wyciąga się jak jaje, bardziej mokre. Agnieszka Szyska, Katarzyna Woron i Piotr Mielder-Wieckowski. Przypominam w połowie, żeby te, które będą na koncertach jazzowych. Na spóźnionych szansach. A ja chciałem przeczytać wiersz pod tytułem Dwoje w pościeli. Czego się można wstydzić, gdy jesteśmy sami? Że nawet bliskość nas nie ładzi? Przecież już dobrze, dobrze. Nad nami dach, ptak chodzi tam głośno, światło usłużne chowa się za okno, a dźwięki przez włosy lekko jak po morzu. Wszystko się układa. Lecz dzień był taki, że jest inaczej? Może nie mogłaś mówić głośno, ani krzyżyka postawić na tym, kto nas zdradził. Tak, ten donos jak pal, a nie mogłaś odpalić w twarz, nie ten karabin z ramienia w łokciu, nie ten pistolet z palca i dłoni. Nie było dziś tej wolności, od której ciepło w plecach łaskoczy. A ja dzisiaj właśnie trzykrotnie zaprzytomny. I to się zawsze zwraca kołem zamachowym. Śruba niespodziewanie odbija w bok. Dziś sąd zwolnił oprawcę, choć wie najdoskonalej, że było inaczej. Huk łamanych kości, gwizd łopat sypiących na ciała piach. To on i oni, aż pół Warszawy się skrwali, a pół ociemnieje. Na pół wieku zamrze. Tak było, a mówią, że nie mamy racji. Moje usta jak wrota klatki. Twoje oczy jak ślady po kłach. Leżymy w pościeli po dniu przechodnim inaczej niż wczoraj. I tylko tak. Pościeli pod słońce. Pod słońcem. Jak całe życie do wiersza. Całe, dlatego takie grube. Gruba jak słońce. Kłosy wstają pod słońcem jak pod szklarnią. Szklą się na polu, pszeniczne luksfery. Zbieranie szkła, waty szklanej udami. Tłuszczem, krwią. Tłuszcz jak przylepiec. Żniwiarka ciska w dyszącą łocarnię papier. Wymiętą motykę na słońce, nie wstyd, że pognieciona, przylepiec, całe życie do wiersza, dyszące słońca snopów, dyszy w słońcu snopka chłopka, snopka gruba jak słońce dyszące. Księżyc jak opasły traktat już zagląda w oczy, nie razi, kłos pszeniczny prosto z łuskania.